Sahat-sahat ni solu sai sahat matu bortean leleng hitam anggolu sai sahat tu panggabean manat hita di ngolu dengan hita di papahenan leleng hita mardomu sahat rodi tu hamatean akan dengan ima nasai mian di rohata pada uma sogoni roha orui nanggijang ni roha paseret marohata tapa untuk nang dirita pada unang tois ni roha asa toptong marlas ni roha. Manat hita di ngolu dengan hita di papahenan leleng hita mardomu sahat rodi tu hamatean akan dengan ima nasai mian di rohata pada uma sogoni roha orui nanggijang ni roha paseret maroha asa toktung marlas ni roha pada unang tois ni roha asa toktung marlas ni roha. Paseret marohata tapa untuk nang dirita pada unang tois ni roha asa toktung marlas ni roha pada unang tois ni roha asa toktung marlas ni roha pada unang tois ni roha asa toktung marlas ni roha.